Alors que le dossier algérien, اسمع, le dossier algérien, il était très très recevable, il était solide. عبد الغني, attention, عندنا des stades aux normes internationales en matière de sécurité et de compétition. Donc كي نهضروا على الخيانه, ما راهيش برا. انا المغرب هذا ولا القجع ويخدم لبلادو, احنا توعنا خدموا ضد بلادهم. نعطيك l'exemple تاع اللي يقولوا ما نديوش la CAN. نعطيك l'exemple تاع زفزاف. زفزاف il était candidat de l'Algérie, كان مرشح الجزائر, داروا له حرب قذره. نفس الاشخاص اللي داروا حرب قذره للزفزاف اليوم راهم يزكيو في وليد صادي, باش تشوف بلي c'est une guerre de clans, c'est pas honnête. انا même ما نحبش وليد صادي ولا candidat تاع l'Algérie, ندير له campagne parce que c'est l'Algérie.